Елестір, сол сен қалаған бейіктікті. Қалай ұнайдың а? Әрине ұнау тез. Біздің ойымызша ол шыңға уақыт шектеу жоқ. Жаны темін болып келген мақ сенің. Кезе барманга да летип калган дарга Талпынамын деми сени бизге ой керек етпейді Колымнан келет дегені ғана алғы жетелейді Сөзімді қола қалмайды көп ісінеге Қорғаныш қайда барамын Үрісуге дайынмын Соңғы темім таусылғанша менде бар үміт Бір арман және күзден аққан тамшы Жол жабылса да Адастанды күш жетеді өзгертуге зұлым әлемді Жарыққа шыққан түбінде болсам да шыңыр ауды Есіме салынған әлі жаспын Мен өзіме өз бас жаумын Бәрі қолыңнан келеді биік шын алысыме Бергенде Жеті жарықтық ешқашан өшпес Shoulder.